Ағбандағы Каратановтың адынаң олған хоос школазында хоосчы ӱгретчілерге чарылған каталог чон алнына сығарылды. Аның авторы школаның паза Хакасиядағы хоосчылар пірігізінің устағҷызы Юрий Кобыльцов полча. Наа чыындыда Ағбандағы олғаннар хоос школазының ӱгретчілері, прай 38 кізі, алфавит хоостыра пічікке кир парғаннар. Мында ідӧк оларның чуртас чолларынаң паза иткен тоғыстарынаң таныс поларға чарир полар. Пістің Кобыльцов Александр Григорьевич сағынча книга чон сығарарға школаның ары. Пістің тігі чыл 50 чыл тусхан, тус парған школаға. Ол юбилейге маңнанмаабыс, а пу репетиция чілеп, андағ альбом ит салды. Кӧмес анда ӱгретчілернің биография пар. Кем хаҷан даа школада тоғынған, кем уже пенсияда, олар тоже кир парғаннар. Каталогка киріл парған хоосчы ӱгретчілернің хай пірезі пӱӱнгі кӱнде изен хазыхта ниместер. Че оларның тоғыстары ам даа аймах кӧзідіглерде араласчалар. Олох туста чиит чайаачыларның ады пеер кирілгені ідӧк чыылысхан чонны тың чапсытхан. Кӧзімге, ӱгретчі, скульптор Евгений Качалоров чыындыда пір ле тоғызым кӧзіл парған тіпче. Хызылчарзар алдыра куратор Наталья Тимофеевна Фитина чӧпті, андар алдыра кір кӧргем пастабох, пастағы курстаң сығара ӱгренгем 6 чыл. Ам тоозып алып, пір чыл пазынаң пу художественный школазар алдыра, хайда мин ӱгренгем вечернее отделениеде, Марат Константинович Бурнаковта кил парғам тоғысха кір кӧрерге. Ну и кір полғам, уже 4 чыл мында тоғын парчам. Каратановтың адынаң олған хоос школазының устағ-пастаа мындағ чыындыларны амды полған на сай сығар турарынаңар чарлапча. Ӱгредіг учреждениезі тиліпчеткенде, наа тоғыстар сығарылып, наа чайаачыларны хайди даа адирға кирек. Аннаңар даа каталог ідӧк наачыл турар. Уламох пу олған хоос школазы полчатханда, пӱӱнгі ӱгретчілернің хойнында наа устар тӧріпчелер. Оларны чон хайди даа пілерге кирек.